Hello everyone. I know it's been a while. I've been kind of sick and there's a bunch of family stuff, but I am now back. So let us move on over because we're going to be watching the Fanfest in Tokyo for Dawn Trail. It's definitely going to be interesting to see what they come up with. I'm super excited. And we have about 4 more minutes and then it'll be showing up. So yeah, I really can't wait. One, for the full completed trailer. Oh, I can't wait to see it. To see the things we have not seen yet. It'll be super interesting. Right now, there's just this stuff. Also, I'm super excited to actually be able to watch one of the I've been able to watch every single FanFest live, which has been really cool. Since I haven't been able to do that for last FanFest and the FanFest before. I've only been able to watch other people who've watched it or see things afterwards. So being able to actually watch stuff is quite a fun thing, and I'm really happy to be here. So yes, I cannot wait. 3 more minutes. And we get switch to this. Next up, keynote. Freaking glasses. There we go. Do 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 do. Oh, the music's getting quieter. Yeah. Oh man, I'm so excited. Oh, here we go. Hell yeah. It's time. I do like that they're using that clock. It's so good. Let me lower the volume just a little. Over here, probably about right there, should be good. Oh, 17 more seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Trailer time. Well, yeah, it should be. Yeah, there we go. God, I still love this music. Probably my favorite trailer music. Just so, upbeat. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight.
enjoying yourself for a change? Come now. There's no cause for panic. Stinian. This one might make for a worthy opponent. Yeah. Nutkin. Might you have a moment to speak further? Ooh, that's a nice aerial shot. Oh, it's Painter. It's totally Painter. Because she's painting. Oh, dude, yes. Or Illusionist or Painter. Oh, it's totally Painter. I'm so thrilled. Hell yes. So thrilled. I'm so happy. Dude, that's going to be so cool. Depending on how they do it. Or she's a limited job. But if that's the mage job and it's Painter, oof. That is one long ass bridge. Damn. There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last we are come to the land you call. Yeah, it is female Rothgar. Oh, and they look so good. home. Oh, they look so good. They actually look really, really good. At least they look good from the CGI aspect.
But I'm guessing they're gonna tell us about female Rothgar possibly right away. I'd hope so. But summer 2024 is still. So no date yet. But they might give us a date here. Let me lower it to about 80 for you all. Yeah, so that it's not too overwhelming. Tell me if I need to change it at all. Yep, there's Yoshi P! And wearing baseball shirt. At least that's what I imagine it is. Actually, no. What am I doing? Just put that back up to 100 and lower it here to here on here. There we go. That should be better. Dude, I love that trailer. And yes, female Hrothgar. Oh, confirmed. Good evening, Yoshi P. No, I think it's morning for them. I'm pretty sure. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Oh, a baseball shirt for Warrior of the Light. Hey, that would be an awesome mini game. I'll be a Warrior of the Light baseball man. Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。Wow, that was a long one. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。Oh, it's actually a timer telling him how much time he has. 見てます、見てます。That's a convenient thing. はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけなの。よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。I think that was him just like thanking people for playing the game. さあ、というわけで、 Pretty sure that's what I の picked 通訳 up パー off トナ of ー it. はリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。どうぞよろしくお願いします。
And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイツさんねちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけどどうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか順調です。お即答で順調 I was unable to attend the London Fanfest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京 God, I の love 夢の Kate. ようなファンフェ She's ス great. 幕開けをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to Fanfest in Tokyo. So are they going to This show is us the actual a date? dreamlike Fanfest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. Aw. 慎重かというとですね、 Okay, it makes sense 皆さん though. よく If they're ご存知かと思いますが、今日月の I actually don't フィナ want ー a レで delay to ですね、 happen like last time. 私ゲーム業界人として人 Because 生 they で didn't 初め like ての having to delay for 延期を December, so they're probably さ going to せて wait いただくということ so を they して can し be まいま like, した all の right, で、 next month this is ちょ the っと今 date. 回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure Yeah. that our schedule is I on thought so. track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日 So の that 情 probably 報をお出 means しできるように June, July. 頑 It's 張 probably りますので、 July is ちょ what っ they're と aiming 別の for, 機 is what 会 I で imagine. させていただければと思います。 They're going to try to get it out in すいません、よろしくお願いします。 July So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for or you late next time. June. So thank you for your patience. Either late June or July. さあでは本格的に That's what I'm going with. 黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail. Yes, and the thing new you're most job. looking forward to. Is it Painter? Is that what we saw, or 新たな Illusionist? ジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? Or リ artist? ルムって言われた。ジョブ名じゃない。 It's either artist, That's painter, or not even a job illusionist. name. さあ
僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。But before you hear from me, let's see it on video. Ah, we get the video first. Nice. Let's see it. It's totally artist slash painter. I'm so happy they went with this. Dude, this already looks so wacky and cool. Yeah, it's definitely got to be painter. I might go with artist though. Dude, this looks so much fun. The animations are so on point. Pictomancer! Yeah, there you go. Pictomancer. Nice. Dude, that's so awesome. Fuck yes. 筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ、皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? Some people did. Yeah, some people went like artist, Pictomancer. ちょっとね、謎の僕 T シャツ着てましたが。Yeah, at Las Vegas Fanfest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい。 Yeah, it was a hit for both jobs. There you go. FF6 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become Pictomancer. Yep. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に I'm happy it was Pictomancer. It being either Green Mage or Pictomancer was my two hopeful things. And yeah, at least I got one of them. So, hell yes. I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか？ People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。 But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Oh my goodness. Yeah, さすがでしょう。 Wow, impressive. It is really well done. They did a really good job with it. 見てくださいよ。 I love the weapon. The weapon is so good.
this wouldn't be a good look on me. You gotta try, Yoshi. ちょっとコメント会場の一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. It is a good job outfit. How does it feel? 良い Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごい I like the little backpack My on the gear back. was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特 It's 徴を見 like ていこう must と思い stay ます professional. So let's look at the details of this job. まず Yes. ロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます This actually might be a magical range So this would DPS I'd be actually ranged play magical like a lot DPS, of. using the gear of casting. Because like I don't really care for summoner or そして Red 筆 Mage と or いう really 専用の、武器を使います black mage. I have them all at And they 90, have but a it's special kind of weapon meh. that is their brush. But this one I actually might play. This one あ actually の seems fun コメ and ント interesting. 配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません Of course. 最初からジョブの状態で戦えます Where are they gonna So have there it is start? no requisite class for this job. You can just start That's from what's the job interesting. itself. そしてスタートの初期レベル Yep, は of course, 80か starting ら level となっ 80. ております Starting level will be 80. ジョブクエストの Ah, 開始位置は Gridania. グリダニアとなっております Yeah, I could see that. And the job quest will be beginning in Yeah, I can see Gridania. that. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. I actually can't wait. This actually really interests me. I like both new classes or new jobs It's been coming a in. long time since we Right. had a job quest start in Gridania. はい結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. うまず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構 It'd really あれですね kill to see the full VFX kit. エフェクトと呼ばれる People ものも thought they couldn't ピクト do マンサー this. 専 They 用の thought they couldn't タッ make チで Pictomancer work. ちょっとね But they figured out a way, and so I'm like really want to see the full. I want to see the goddamn job trailer, or not the job trailer, the 作っています We have quite a few original Later visual on in the effects year, for the, Pictomancer to really make it look like they are drawing. the stuff from the early access. 絵を描くためには詠唱時間がありますがもちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party.
サポート Ooh. ジョブというわけではな They いの have で、support? そういったところ結構気にされ Interesting. る方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔同士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに Okay. 普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭 Ooh, の中 nice. That's イメー good. ジできた Actually, Pictomancers not being able to 思いま res す is の good. で先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 Yes. The outfit is really well done. Like for the job artifact here, that's really well done. That's painting a fireball, basically. Lightning, painting lightning, and then painting earth, which is cool. This was cool. It was like a laser, I think. No, that was the Moogle. Hi, ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was Yes. it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。 I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。 It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. She is a good cosplayer. She's a really good cosplayer. Yeah. It's a really well done damn ここで outfit. ちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスター、ドイツ語版では、ジョブ名をですね、このように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど。 I mean, this is nice that they're like デュ mentioning プリ it. ケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。 Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びを That's something ピ they ク have トマ to ンサーに mention. 作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。 However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating,
we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomont. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますので、ミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomont as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね、歴史が長いとこう発展していく中で、当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えた時に変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承令制の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど。I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと I wonder are they gonna show us the video of like what they look like in game? Come on, Yoshi, show us what they look like in game. まあそれしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょう。 Don't worry about it. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。So in this right of succession, we will be competing with other various. Oh, he's contestants teasing for the us. throne. You Yoshi P. さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will of course be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。
As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2.早速で nice. すね、非常にキ Which ャラ should be 性 soon, 強 I hope. いキャラになってますんで、 Can't wait for ぜ it. ひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かった、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16 Okay, 日 the 公開 16th. となります。It'll be coming out on January 16th. All right, 2 weeks. All right. さすがにね、来 Alright, 週 that'll be 週 good. 明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので、厳しいので、だから一週明け Can't て wait.、リリースさせていただきます。Obviously, after Fanfest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. Oh, interesting. パッチ 6.55 の A 24-hour 作業に patch? 合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. Oh, wow. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが Dang, they need to get that done in 24 hours? Holy crap. だったりハウジングいろんなことまたやりやすくなりますので、それらの entire メンテナンスと server それ system から for 最新機 Japan. 器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょ I う。 think the Japanese server is So actually let's the take a look at oldest. some new I'm information I'm about pretty Tadal. sure, actually, in terms of こ like. ちらエオルゼアの全体図ですね、三大洲 Yeah, I'm の pretty 西 sure 方 Japan に位置 servers す are the る oldest. 巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west Yep. of the three great continents. You can see me right next to it. こちら Right above my 左に head. 見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で、今回なんと Oh, they トラル大陸と actually いう showed のは off です the ね northern 南 part. 北に大きく、 Awesome. 大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tadal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. Okay. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to the Olal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tadal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこの That トラ bridge イ is オラ going を to come. 中心に Definitely. トラル大陸の And 南北 something's going to happen to の that bridge in the 大 MSQ. 冒険となります。So the Tuliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tadal. 南北 At least 文 that 化的な統一 that 感 at ってい least うの means は we're staying ある in 程度 Terrell, はあるんですけど、 which is nice. ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、
内容をねやってみると2部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. Okay. では新たなフィールドを、振り返りと Alright, yep. 新しい New 情報を areas. 交えつつ、 I think they show ご us 紹 up 介 to していこ 5. うかなと思います。 Where, So or let's yeah. both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。This is the city. Yep, there's some of the outside areas. Ooh, this is new. Oh, this is so old Western. I love it. Dude, the bit rate is so bad. But it still looks really good. Ooh, that looks beautiful. Oh, I can't wait. No, stop showing all these cool areas. That looks so good. Oh, it's so pretty. Oh, I cannot wait. Oh, it's gonna look so good with the new graphic engine and everything. Oh, I love that forest. Dude, that's gonna be the zone I love to hang out in. 多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画 Why show me? Don't show me that forest We'll zone. start with a video. It looks so good. What the shit? What the hell? Wait, they're showing a lot of zones. Are they gonna actually up the zone count? If they do, that'd be so fucking great. If they up the zone count, oh my god. Dude, this is insanity. Welcome to the future, Warrior of Light. Dude, that's super interesting. Wait, how many? They've shown us like 6 zones then. There has to be more than 6 now. Yeah, so that was a pretty Because there's sudden the- change of visuals there. こちらのエリア、ちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、 Then there's エリアの名前を 3, 4. ソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area No, I because guess of that the is 5 spoilers, but we zones. can tell you it's called Solution I feel 9. like we've seen 6こちらの zones ソ though. リューション9も、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. Oh, it's a town? ではちょっ Oh, と that's really interesting. I got 説 stupid. 明をしてお There き we ましょ go. う。 I will explain it Stupid model. just a little bit.
トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市 Oh, となって wait a い minute. ま Is す。 this one of the golden so cities? this has been constructed by a totally different civilization than Tulialal. まあ、そんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、 I think you can probably tell just by looking. まあ、名前の由来はです They ね、 actually showed our すいません、 second city. いろいろご That's 想像 really ください。 ちょっ interesting. とだけスクリーンショットもお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあ、 Solution こう 9. 今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。 I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すいません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ、実際にはいろんなオブジェクト存在してます。 Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあ、ビルなのか、こう施設なのか、これね、 This is super かなり雰囲 interesting. 気が今までと異なってます。 But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。 But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になる It's のか、 definitely そも interesting. そもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。 But, you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。 And I'll show you one more area now. Is this the... こちらはアートワークとなっています。 This is the concept art. こちら Okay, if we see the trees, this is still... But if we don't see the trees, this is definitely 6 areas. Because 2 cities, you take them out, and then you put in the 6... Or no, they're usually... Pretty mysterious. So this... 蒸 We've 気機 seen 関を持ったような列車が one, 走 two. ってます。 There seems to be a steam-powered train. 1, 2, 3, まあ 4... しかもこうこれアートワークですけど、 This 手 would- 前と okay, I've- 奥とで I swear I've 異なった seen... ね文明が混ざって Shoot, るよ I'm う gonna に have to 見 go え back ます through が、こ this ちらは一つの later の on 中 to see how に many なってます areas they've shown us, And it because certainly looks like the this stuff in the feels like foreground they've and the shown stuff in us the 6 background areas were at this point. constructed by different civilizations, but this is all one But I might be area. wrong. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. Well, this is literally Final Fantasy XIV Midgar. Looking at that in the background being like a giant plate, it's basically Final But Fantasy I can't XIV really give you Midgar. any more explanation than that, so Which is we'll really just cool take a look at because a few more hell yeah, screenshots. Midgar was actually a really cool 黄金のレガシ city. ーにはいろんなエリアが出てくるよと Especially in the 思って remake. いただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。 Ooh, も that's cool looking うま at あこれま night. でね、黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹 I 介 like して all き the たん little ですけど、 pylon こういった地 towers. 域もあって複数の文化というのが混在 Oh, してい interesting. They have ま the す。 same type of aetheryte though. So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 Guess because they're both Garlemald was futuristic. very black and red. そして2 Yeah, 枚目。 this is black and purple. 奥に見えるのは They also have a 先ほど different の style. アート They're にも more 見えていた squarish. タワーなのか何なのか。 Round, square and round. In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあこういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強 Still く really 生きています。 interesting これらはダンジョンではなく、 Really プ wanna レイヤーの know 皆さん who the が冒険する NPCs are that are フィー in ルド charge と of な this ってま though. す。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる I wonder, 主 will it be the どんなやつなんだろうなって Hrothgar 想 that 像 are in する charge of と this area? Because they're the ones that I built wonder what Gundir's kind blades. of big fish you can fish up here.
そして Yeah, 最後 fishers, get ready. こんな場所もあります。 Oh my というのだけお伝え god. しておきます Carousel. There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシー People would be like, more golden saucer? More golden saucer? 拡張になっています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあ、ではここエリアの紹介をしましたので、Okay, yeah, new こ allies. ちら Yeah, because I was about to be 友 like, 好部族 who's in charge of this この地域に住 special まう部族たちのおさらいをまずはして advanced いこうと思い technology? ます。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族、それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelu Pelu and the Moblins. もともとですね、この地域、巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる Interesting. 夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. Oh, those are the バヌ族にも似 giants. た Okay. 姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. Hanhanu. プロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。Oh, As we've said a few times, more the level cap artifact will be armor. raised to 100. Ooh, Warrior's looking nice. Fine. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。It's been more than 13 years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で拡張についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん
申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。So let's バイ ask, パーやるぞっていう方。 who's going to play as Viper? お A lot of people. 3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方。 Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. いや何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。 Who's going to play everything? Yeah, of course. 当然 Must やろう play みたい everything. な感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます。 A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて、他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。So let's talk about the core battle content, including some new info. Ooh, new info, nice. もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよということをお West 伝 Sync え side する quest, だけ okay. です。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. Yep. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Okay. It looks really good, actually. What? They're actually bringing in the climbing ladder physics from Dorada. Ooh.はい、 Nice. ありがとうございます。 Those look good. 祖堅の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our
progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. Oh, that's actually really far ahead of development ちょっと then. 敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダや Oh no, it's the Chad cactus. なんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. Freaking Chad Cactar. You're gonna be murdering folks. This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉 Bro, 質な I didn't know we needed Chad サボテンダーに見 Cactar. えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないです The よね。 Chad we didn't know we I can't needed. imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますが、スクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら左から召喚 that it was Gunbreaker. I thought so. Okay. 賢者ガンブレーカーとなってますね。Right, so That's from like the Summoner. left, It's not we bad. have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれのパーツに異なる素材感という、それから I actually like all of these. I really like the Sage one. I feel like the Sage one is a nice like upgrade. It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits in terms of textures, quality, and details are really much improved. 今回は特に布系の質感という I の mean, が yeah, です the ね、 screenshot isn't the easiest way to tell. ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら。 Ooh, I like my paladin. Yeah, that's a nice paladin gear. Hell yeah. So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin.
Or Astro. It's another robe. Though the hat isn't bad, though. The hat is definitely not bad. But the robe... I think the quality might be easiest to see with the machinist. Yes, machinist is very good. But what do 装 you 備はブラッシュアッ mean? プ、それから The 調整 paladin をリ looks リース so ギリ good. ギリまで That's 続 my けていきま paladin す。 boy. And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなく、おしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系 Ah, の this is what they 大規模 wanted コ to ン tell テン us ツや about, り but ます couldn't よ in と London. いうお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね、固まりましたので、ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show. Yes, nice. こちらです。Okay, Moon. またどこ行くんだよっていう感じなんですけど。Wow, where are we going now? Definitely こ the の通りで moon. すね、次なる大規模生活系コンテンツは、さまざまな惑星に訪れていただ This き artwork ま is す。 great, though. Dude, I love this artwork. So It's as so good perhaps looking. you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。 Oh. 絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。The name of this Interesting. content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、 I might have to push and get all 7.X シ my リーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いですね。A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, the new about Alliance our new raid. Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Ooh, これ nice. ご存知ですよね。
Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. まあどんな登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. What? 拡張パッケージのねアートとかけ離れすぎていて何なんだ。This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。I definitely see a graphic board in there. Yeah, what is this raid going to be about? ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? Arcadion. こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。Of course there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですねファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですねストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course we will have the normal mode for you to enjoy the story as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので。So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。A lot of people playing ultimates. さあ、次は新たな絶に関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. Just one though. Just one ultimate. Which I think is a good thing. Just do one. See what it The is. planning and development for this is already moving along. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょう。What will it be? 聞いてみよう。ゼノス。Xenos.
こちらどうですか、どなたか。死生獣、ああなるほどね、順番に来とるやんと。なるほど、うんうんと言ってますね。死生 Gonna 獣、 be ね、 Eden? 死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン、 Let's be- ああなるほど、エデンね。 Eden. エデンね。 Eden. Oh, it is Eden. Nice. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとし Oh, た内容 this will に be なります。 interesting to see what they come up with So for Eden. part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、パッチ 5.4 の True. パッチタイトルにもかかってます。イ Futures メージアート Rewritten. もその時 Oh, のもの this で is す。 an ultimate I might actually try to do. As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですねパッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひねゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートしていきますので、こちら We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次ア Ooh, ップデ yay, ートしてい Gold き Saucer ますよ update. というお知らせとして受け取っておいてください。 So basically, And all you need everything to else that know I is that enjoy. we will be PvP updating new all of these variant. things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなのでヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね世界中でかなり Oh, お声 field を頂 operations, いて it's actually on the いる thing. こちらフィールド探索 They did say that they were 型コンテンツと definitely 呼んでる bringing it ものを back, ちょっとお so. 知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですねインタビュー等ではちょっとお話ししているんですがパッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね攻略を進めていくタイプの遊びと We なるよう have に so much 現在 content 企画を coming into 進めてい On ま Trail. す。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。 So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変 Yeah, わ we った probably な won't see that と思うん till ですけど 7. I would imagine エウレカを当初ね 7.2. スタートした時は Or maybe right now. No, I think 7.2. Maybe we would see hints at 7.1. Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですねしっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきっ Like た how 結果 they 本当に just たく skip さんの人に heavenward. 楽しんでいただける Dorada or シリーズというか
コンテン The ツの形にな Lydrium ってきたので、 regime does not ちょっ exist. とね、一回お休みしてましたが、That 7.1 never シリーズ existed. It shall never be 探索型 remembered. 作っていきますので、ぜひですね、一緒に楽 The しんでい first ただけれ actual ばと思 field います。 operation that failed on its But we saw it ass. through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement, content-wise. 欧州 yes, ファ the ンフェ new スでお the 伝 new えしまし limited た job. 新たなリミテッドジョブ、パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。 So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. Ooh, at least we get the name. Beastmaster! Woo! Nice! 魔術界を実装させていただきます。 Yeah, getting Beastmaster. Nice. Beastmaster. リミテッドジョブですので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始 I'd めてい actually ます。 probably, if Beastmaster's fun, I'll play it over As a Blue limited Mage. job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. Eventually, we're gonna have like the 8 limited jobs. ちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもね、ちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. Okay. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。 So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次、次、グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。 So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Yes. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。 So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちら、 Okay, here, ヒューラン、 Midlander. ミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。 So let's start with Huron Midlander Oh, male. thank God they're doing it this way. 皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。 So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。 That looks a lot better. So with the update this It year, looks a it will lot, look lot like better. this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも顔各ねパーツ高解像度化 Looks a lot され better. てかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけ It ど、 doesn't have hard edges. ギラギラバキバキにすること It も actually できるん it ですけ actually ど、 looks good. 皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。 As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing.
さあそれからですね、 Yeah. 各種族 No, it definitely, 初期装備 well, 種族装備あり yeah, ますよね。 it looks a あれも lot 今回 better. 全てグラフィックス Oh, アップデー yeah, I ト understand 対 what 応 they're して saying. います。 Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも Oh, 終 a わ lot り of ました  people の actually で、 like that. 初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。 My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。 Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態、 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. It まあやっぱり looks 髪 a の毛 lot の better. 質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のねツヤ表現なんかも各種 Oh, 族 that に looks パワ so ーアップ much してますね。 better with As everything you put can see, together. the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also, for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。 And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Oh, here Now it we have is. a Highlander male So I like how they just put all the 新しい features 場所が on. こちら。 with the new version. That looks まあ better. 筋肉のね That does look 凹凸 better. それに I 対して still の want eyebrows. 影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。 I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとか馴染ませていた His みたいな eyes are 部分が way よ better. り自然な形になったん The eyes じゃ are ない way かな better. と思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょ And now for a Highlander female, う。こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ちっていうのが、まあ、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然 That looks に good. なったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 I can And around easily the see the eyes are also difference. the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Ellison male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. Oh, that looks really まあやっぱ good. り目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから I like the 右の definition of the 表現の eyebrows, 自然さ actually. なんかっていう Like, と the ころが eyebrows don't こだわりポイントですね。 Like painted What I on. would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Ellison female All right, let's そし see. てアップデートされたエレゼン女性。 Oh, that's a こういった difference. and the updated version. That is a もう特にね、全 difference. 体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上 Wow, に that で is す a ね、イメージを difference. 保ちつつ、14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウが Not only that, but ちょ the っとね gear as こう well. 処 Like 理 the が gear looks し so きれ much ない better. 状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved.
あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版、革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞 here we go, 男 Mikote. 性です。The So majority these of are people classic play. pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. まあやっぱ唇のツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。 It looks really good. But Oh, the lip Avatar. shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And Oh, let's take a look at the okay, they're showing Mikote off dark female. skin, う。はい、 which こ is ちら actually が good. 現行版となります。 This is the original. そしてこちらがアップデート版です。 Oh, And the update. that's a difference. この肌の Definitely an 褐色 improvement, っていう and it's 表現 definitely a もですね、 difference. まあ単なるこれまではちょっと色の調整みたいな The 形 brown だったん skin です tone is が、 actually よりこうやって much ツヤ more が unique. 出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Rogadin Continuing on to a time. Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. Definitely looks a lot better. 純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というのが、まあルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった形となり That ます。 looks much better, especially around the ありがとうご eyes. ざいます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。 So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が
非常に今回高くなったこ It's と a によっ much. て It's a big まあ improvement. なんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Yeah, Next, Lalafell Lalafell time. male こちらがアップデート版。 and updated. もうね、 It looks good. 違い I が really わから like な the いぐ ears らい actually. I really like the こだわって upgraded アップデー ears. トしました。 Eyes So are also we really actually well tried done. so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はね、まあ分かりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか肌とか、これはもうね、見てください。The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかく And the ララフェル ears. の The ears 男 definitely 性 can tell 女 a 性に関して difference. はイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあお人形のようなね雰囲気 But ってい that うの gear, は that 実質 cloth ですね。 is so まぶ much たの better. ポリゴン、 Dude, この that まぶたの gear 上 is にあ so る much better. 丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはより It ちょ all っと comes together. It just it 丸くね looks so much 綺麗 better. に出るようにか Like な the り細かく gear, 調整します。 the 3回ぐらいリテイクした the はずなの hair, で everything. So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you can see that It's the such a huge cloth, difference. similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょ Now we'll take a look at a Lalafell female. う。このようになってます。 With That skin looks updated so like much this. better. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ねサンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこ Much う better, much better. 顔の滑らかさ Show me my Hrothgar. 分かりやすいはずなので、もう Which will 比 probably べ be たら一目瞭然、どれだけやっぱり after. 動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the Yes. face and the So depth of much the better. structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい I 言 see you っ up てる言 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Oh, that's right, Ara. Next How did I one, forget and about Aura Ara? now. Jeez. こちら、アップデート版となってます。 And here's the updated version. まあやはり Looks こう really 暗い good.、肌にした時の、まあ、肌の質感表現っていうのは Looks めちゃくちゃ so good. 分かりやすいですし、まあ、それから角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がア Looks ッ really プした good. ものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。
I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これで Sure. ヨハイさんにもナーマ It's が a 見つかるといい big ね。 difference. People are like, "Oh, I can't see the I hope, difference." I hope Freaking a certain liars. man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an Aura female now. こちらが現行版です。 It's the original. こちらがアップデート版となっていま And the す。 Yeah, it looks really good. アウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていう I ところ can't get over が how ポイン good ト the です。 gear looks too. So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。 Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. Oh, they're definitely going to give a free Fantasia. Yeah, they're for sure giving a free Fantasia with Dawn Trail when you buy it. You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり Yes, yes, ね、 thought グラフィ so. ックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。 Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。 Oh, here we go. Next, we Rothgar. have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. It does look much やっぱり better. 最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラ Does で look 目 a で lot したけど、 better. 今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。 Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Viera? Viera male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. Yeah, it looks really good. It も looks と good. もと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。 He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ
理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。That's the original こちらがアップデートバージョンです。and the updated. Wow. これだけ、 That looks really good. 黒いね、かなり濃い色。まあ、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー The 耐え skin られるよう color になって like ます。 doesn't take away from it, which So actually as you improves can it see, so she's well. quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの I 肌 love と the か eyes. テクスチャーが一番実は苦手で影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態で so も much 影による improved. 陰影それから綺麗にね感じられるようになってますし唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですがグラフィックスアップデートのさらに続き染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態、 Okay. 次がまあ今まで染色、 It's one まあ、このね dye. ナイトの専用装備だと、布の部分マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるのでこういったことがね可能になります。 Yes, But it's a now lot we will have improved. 2-dye channels to be able to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。Which allows you to color the armor as well. 続いて、 No, no. こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態、 So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分 Oh, I wonder what they're 黒に gonna choose. わかりますね。 And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていき Yeah, ます。 that's a lot But better. now you can dye both. まあこれはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしているのでなんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。 So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備、 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、 With the 布 new の部分 textures 染 as 色 well. できてました。 Looks And really how it good. looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるのでこういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2-dye channels. ただやっぱり皮全体皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけどこの中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているのでやっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかというとちょっとそうはならないのでこういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいませんうちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2-dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed.
まあ、全てのね、細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあ、できる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく、同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今、全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではね、ここまでなんですが、今 Are they really not going to show female Hrothgar for the player race? 間にプロデュースされたライブなどをや That'd って、 be 実際 shocking 実 if they 機 don't で show it ね、 here. 光を当てて動かしたりしながら、 Especially ま after たお the 伝え trailer. していこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn this Trail graphic in update PLLs ended, and okay. such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. Yeah. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず、 Okay. 動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにね、お知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされている方で、やべえ、まだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら、結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。 So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX、 いよいよ XBOX 版リリース2月に OBT を開始いたします。 As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. Okay, こ that's ちらはですね、 nice. 2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、
オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16。Yes, when do we get Doggo? 旅路、順調にですね、もうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定 Early とさ April, せていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね、先日 DLC 第1弾も、リリースしてですね、その世界さらに拡大中です。So and also we have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か Oh, jeez. 忘れてませんか？忘れてる？ Of course they're doing that again. Am I forgetting something? ロス？So. They're doing it again.ロスがある？あ、Rothgar? ウクラマトのUkramato, They're yes. doing what they did last yes. time with the male Vieira. But I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Nice. We actually get to see him in action. Yep, they're straight back. Yep, they weren't going to make that mistake again. They're not going to be hunchbacked. Yeah, they're definitely not as buff as Hrothgar, female Hrothgar, or male Hrothgar, which made sense, like we knew this. But yes, they do look really good though. But they are straight-backed. I wonder how many people are going to be annoyed. Ooh. God, I wish the bitrate was better. Fucking streaming services. They look really good. They're just buffing. They're like in between female Rogadin and Highlander, which is a good spot for them. I really like where they put them. They look really good. They definitely look good. Yep. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは I like the gun blade. Using the gun breaker. Yes, this is really good. として実装させていただきます。
Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り I'm super ス happy ト they レー at トな least 解釈というの told を us here 心 in がけて FanFest. 強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. Yep. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character, so look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh, that's really nice looking. That is really good new art. Really, really good art. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに That looks really 基調講演 good. 締めたい That と is 思い really ま good. す。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you, Kate. So, thank you for showing. Yeah, the keynote is going to be ending, and I have to go do some things. It has calmed down after the holidays, after like being sick for a while. I'll actually be able to do more stuff. Lately, I have a couple games I really want to play, like Triangle Strategy. I really want to get into that.
It looked really, really fun, and I really love that type of game. I also have my JRPGs I need to finish, so please look forward to it, and I'm sorry that I've been absent for so long. Till next time, this is The Keep, signing off.